السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Soyez le bienvenu dans la chaîne Maths Physique Zakaria. Là, on a le contrôle numéro 2, la partie 3, modèle 2 pour la troisième année collège, parcours international pour le semestre 1. Alors là, on a l'exercice, la dernière partie qu'on va faire ici de ce contrôle, le contrôle numéro 2, modèle 2. Donc on a l'exercice numéro 3. Alors là, on a une figure, on considère la figure telle que OM égale à 1,6, من O حتى M égale à 1,6, OP égale à 2,4, من O حتى B 2,4, OC est égal à 2 tiers OD. Première question, montrer que OC sur OD est égal à 2 tiers. Petit b, calculer OM sur OB. Petit c, déduire que MC est parallèle à BD. La deuxième question, montrer que 3EM est égal à 2ED en utilisant le théorème direct de Thalès. Alors là, نقول لك عندنا واحد الشكل اللي هو هذا بحيث أن المسافة OM تساوي 1.6 والمسافة OB 2.4 والمسافة OC تساوي 2/3 OD. أولا بين أن OC على OD تساوي 2/3. باء أحسب المسافة OM على المسافة OB. وس استنتج أن المستقيم MC يوازي المستقيم BD. ثانيا بين أن 3EM تساوي 2ED باستعمال مبرهنة تاليز المباشرة. مزيان. Alors là, on va faire la solution. On va voir la première question. Dans la première question, on a petit a. Ils disent montrer que OC sur OD égale à 2,3. Donc, montrons que OC sur OD est égal à 2 tiers. Alors, OC à quoi est égal? OC est égal à 2 sur 3 que multiplie OD. Or, هما تيقولنا نحسبوا OC على OD. OD ما عطيناش المسافة OD. D'accord? D'accord. Alors là, كنشوفوا في هذا لو رابور إلا استعملنا لا فالور ديال OC اللي هي 2 tiers OD divisé par OD غادي تسامبليفار OD مع OD وغادي تبقى لنا غادي تخرج لنا 2/3. Donc on a OC sur OD est égal. Alors القيمة ديال OC est égal هي شفناها هنا. OC قلنا هي 2 tiers OD. Donc 2 sur 3 OD. كنخليو هاد OD كتبقى هي est égal. Alors كي كتشوفوا هنا يمكننا نكتبوا هاد الكتابة هادي 2 que multiplie OD sur 3 le tout sur OD qui est égal à 2 OD sur 3 وكنضربوها في l'inverse ديال OD. L'inverse ديال OD هي 1 على OD. Là on simplifie avec OD et ça nous donne est égal à 2 sur 3. Voilà, on a démontré que OC sur OD est égal à 2 sur 3. هادشي اللي طلبوا منا في السؤال رقم petit a. D'accord. Petit b, ils disent calculer OM sur OB. Alors petit b, alors OM sur OB. On peut faire ici calcul de OM sur OB. Alors on a OM sur OB est égal. Alors OM c'est 1,6. OB c'est 2,4. Alors là on multiplie le numérateur et dénominateur par 10. Ça donne 16 sur 24. Alors on divise par 4. 16 divisé par 4 غادي تعطينا 4.
و 24 divisé par 4 غتعطينا 6. On peut encore diviser par 2. 4 divisé par 2, ça donne 2. Et 6 divisé par 2, ça donne 3. Donc, OM sur OB est égal à 2 sur 3. Déduire que MC est parallèle à MD. يعني يستنتج بأن MC توازي BD. Pour bien comprendre, on va ajouter ces deux droites-là. La droite l'oula هي MC. هذه c'est la droite. سنبينوها بأنها parallèle à la droite BD. Voilà. هذه la droite BD. مزيان. Alors, pour démontrer que la droite MC est parallèle à la droite MD, on peut penser au théorème réciproque de Thalès. Au théorème réciproque de Thalès, c'est-à-dire si on trouve que OM sur OB est égal à OC sur OD, avec bien sûr تنحطوا الشروط اللي هما أن le point M appartient la droite OB ou le point C appartient à la droite OD. Et aussi, on a les points OMB et OCD sont alignés dans l'ordre respectif. إلا لقينا هذا الشيء كامل دوك راحنا غيمكن لينا نقولوا بأن هاد لا droite elle est parallèle هاد لا droite كما قلنا selon le théorème réciproque de Thalès. غادي نحاولوا أولا عندنا او سي سير او دي لقيناها هي تيكال 2 سير 3 نحطوها هنا في المعطيات او سي سير او دي لقيناها هي تيكال 2 سير 3 ولقينا بان او ام سير او بي est égal à 2 sur 3. D'accord, هادو المعطيات في les questions اللي دازو عندنا قبل. Maintenant, on peut effacer le tableau. On passe à la question C. Alors, la question, c'est déduire que MC, déduisant que la droite MC est parallèle à la droite BD. Alors, كي قلنا ملي تيقول لك بين بأن مستقيم يوازي مستقيم وتيمكن لينا نستعملوا le théorème réciproque de Thalès. لأن التيوريم réciproque de Thalès باش كيصلح باش نبينوا بأن مستقيم يوازي مستقيم آخر. إذا هنا غادي نقولوا dans le triangle OBD هنا كنحطوا الشروط ديال المبرهنة. Dans le triangle OBD on a le point M qui appartient au côté OB et le point C appartient au côté OD. Les points OMB et OCD sont alignés, c'est-à-dire ils appartiennent. مثلا OMB sont alignés, علاش ils appartiennent لهاد la droite هذه. وكذلك les points OCD sont alignés, علاش لأن ils appartiennent l'autre droite. Donc sont alignés respectivement dans l'ordre, le même ordre. عندهم نفس l'ordre. Alors, et qu'est-ce qu'on a aussi comme اللي هو الشرط اللي هو مهم وهو OC sur OD. OC sur OD بحال قلتي المسافة الصغيرة على المسافة الكبيرة لقيناها كتساوي المسافة الصغيرة على المسافة الكبيرة. Et OC sur OD est égal à OM sur OB qui est égal à 2 sur 3. Donc, selon le théorème réciproque de Thalès, la droite MC est parallèle à la droite BD. Voilà, on a répondu à la question. يعني هنا هاد la question هادي déjà هما ساعدونا في la question اللي سبقات قال كالكولي في لي دو كيسيون اللي سبقوا قال لك غادي تبين بان او سي على او دي كتساوي 2 سيغ 3. هذاك الشيء اللي جاوبنا ولقينا بان كتساوي 2 سيغ 3. ومن بعد في لا دوزيام بيتي بي قال لك حسب عاوتاني او ام على او بي وحسبنا او ام على بي لقيناها 2 سيغ 3. دونك تيبقى تيقول لك عاوتاني هنا بين بان لا دروات ام سي باري لا دروات ام دي غير هنا كتحط الشروط ديال لو تيوريم ريسيبروك دو تاليس ومن بعد
لقينا بان المسافه الصغيره على الكبيره دائما كنطلقوا كيف ما قلنا ملي كنبغيو نحسبوا المسافات من نقطه ديال الالتقاء ديال هاد لي دو دغوات فين لي دو دغوات 150 في لو بوين او وكتقول المسافه الصغيره على الكبيره كتساوي الصغيره على الكبيره. اذا حسب مبرهنه طاليز العكسيه فان المستقيم اف سي يوازي المستقيم بي دي. مزيان. بقى لينا لا دوزيام كيستيون. دونك هنا اللي زدنا عرفنا بان لا دغوات ام سي هنايا نديروها ام سي لقيناها باراليل على دغوات بي دي. تنكتبوا هادشي هنا ربما نحتاجو شي حاجه ولا كنحطها قدامنا. Alors هنا تيقول لك montrer que 3EM est égal à 2ED en utilisant le théorème direct de Thalès. Donc la troisième question, montrant que 3EM est égal à 2ED. 2ED. دابا هنا لاحظوا معايا مزيان شنو درنا. هنا تيقول لك بين ليا بان 3EM égal à 2ED. 3EM égal à 2ED. Alors هنا كيف en utilisant le théorème direct ديال طاليز دو طاليز. وهنا كنشوفوا باش ندوزو في هاد المسافات هادو اشنو اوني اوبليجي باش نشوفوا بان هاد لا دغوات الي باراليل مع هاد لا دغوات. هذا الشرط الاساسي ياك. وعندنا هاد لي دو دغوات 150 في لو بوين او. دونك باش نحسبوا المسافه تنطلقوا من لو بوين او فين كيتلاقاو دوك لي دو دغوات. داكوغ. وغادي نقولوا بان عندنا ام على او دي est égal à EB على EC وحنا نكملوا. لاحظ معايا مزيان. الوغ هنا هذه اللي غادي نستعملوها باش نخرجوا بها هاد ليغاليتي هادي. الوغ هنا غادي نحطوا الشروط ديال مبرهنات طاليز المباشره. اشنو هي؟ الوغ كنشوفوا هنا عندنا هاد لا دغوات مع هاد لا دغوات il se coupe في هاد لو بوين E. غادي نقولوا باغ اكزومبل on a le point B qui appartient à la droite EC par exemple. On a le point B qui appartient à la droite EC et le point D qui appartient à la droite EM et on a la droite BD qui est parallèle à MC. MC est parallèle à la droite BD. Donc on a حطينا الشروط. Donc selon le théorème de Thalès شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بان مثلا باغ اكزومبل غادي نمشيو من او بي سور او سي. او بي سور او سي اكو ايت ايغال. الوغ مشينا للفوق غادي نمشيو عاوتاني كذلك هنا او بي سور او سي او دي سور او ام ايت ايغال ا بي دي سور ام سي. دونك هذه المتساويه نيميرو 1. والمتساويه رقم 2 يمكن لينا نجبدوها منين؟ من لا كيسيون نيميرو 1. هذيك لا كيسيون نيميرو 1 اشنو كان عندنا فيها؟ كان عندنا فيها دو دغوات كي سون باراليل و كي سو كوب في هاد لو بوين او. دونك يمكن لينا نقولوا نابليكيو على لو تيوريم دو طاليز ديريكت. اش غادي نقولوا؟ on a le point M qui appartient, ou le point M appartient à la droite au B et le point C qui appartient à la droite au D et on a la droite MC parallèle à la droite BD. MC parallèle à la droite BD. Donc selon le théorème direct de Thalès, on a 3 proportions. Alors, les 3 proportions, qu'est-ce qu'on va dire? Angulo OC sur OD est égal à OM sur OB est égal à CM sur BD égal à CM sur DB. هذه l'égalité numéro 2. بحال دابا هنايا هاد OC sur OD اشنو هي؟ OC sur OD هي 2 sur 3 و OM sur OB هي 2 sur 3. يعني هاد ليغاليتي نيميرو 2 يمكن لينا نكتبوها بحال هكا 2 sur 3 qui est égal à CM sur DB. D'accord? ياك. alors ممكن نديرو هاد ليغاليتي هادي
نسمي هذه بلا منه. هذه هي ليغاليتي 2. الوغ حنا على متى تنقلبو على او ام و الاو دي، لان هنا عندنا ليغاليتي فيها او ام وفيها او دي. ها الاو ام مع الاو دي هي هادي اكو تيغال بي دي سور ام سي. وحنا عندنا هنا الا بغينا نقلبو هاد ليغاليتي شنو غيولي عندنا فيها؟ دونك هنا لانفيرس شنو غيكون عندنا ديال 2 سور 3 غيكون هو 3 سور 2 est égal l'inverse ديال هادي شنو هي دي بي سور سي ام. فوالا. علاش هادشي هذا كنديروه؟ باش نطيحو هنا بي دي بي راه بحال بي دي بحال و سي ام راه بحال ام سي، راه سي لا ميم ديستانس. داكور كي est égal à 3 هنا. دونك هادي هي اللي غنسميوها ليغاليتي 2. وهذه ليغاليتي 1 اشنو كنلقاو فيها؟ بان دي بي سور ام سي هاد دي بي و ام سي وعندنا او دي سور او ام. الاو دي مع الاو ام هي اللي بغينا نبينوها سور او ام est égal à دي بي سور ام سي و 3 دومي est égal à دي بي سور ام سي، يعني من 1 2 يمكن لينا نخرجوا بان او دي سور او ام est égal à 3 دومي. دونك غنقولوا هنا 2 1 et 2, on a ED sur EM est égal à 3 demi. Donc, ملي تكون عندنا inégalité comme ça يمكن لينا نضربو هادي في هادي كتساوي هادي نضربها في هادي. Donc, ce qui implique que 2 que multiplie ou bien 3 que multiplie EM, 3 que multiplie EM est égal à 2 que multiplie ED. Et voilà, on a montré que 3EM est égal à 2ED. Merci pour votre attention. Dans le cas où vous avez des questions, vous pourrez les écrire dans vos commentaires. وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.